Allahnıñ Ar-Rahman ve Ar-Rahim olğan adı ile. Sayğılı vatandaşlar, bir yıl evelsi yañıdan Qırım musulmanları diniy idaresi quruldı. Teessüf ki, sahte din temsilcileri tarafından satqınlıq ve işğallerden işbirligi buña sebep oldı. Eñ esas vazifemizni hızmetkârıñız olaraq, parça-parça bölüngen halqımıznı birligini ve maddiy tarafından çoq ağır vaziyette qalğan qorantalarğa yardım etilmesini kördik. Onıñ içün Ukrainağa mecbur çıqqan ailelerge Ramazanlıq ve qurbanlıq yardım etildi. Çoq faal insanlarımızğa ve cemiyetlerimizge öz faaliyetlerini kerçekleştirmek içün kerekli şarait yaratmağa çalıştıq. Misal olaraq, Lvov şeerinde merkez açtıq ve bu merkezde şimdilik Qırım birligi platformasında on qatılğan cemiyetler kendi tedbirlerini keçire bileler. Hususan gençler, qırımtatarlar toplana ve ana tilinde subetleşe bileler. Yañı qırımtatar horantaları peyda oldı. Aynı tarzında, küçük olsa bile, Kiyevde de böyle merkez çalışmaqta ve inşalla başqa bölgelelerde qırımlılarnıñ birleştiren merkezler açılır. Çoq az ve körünmez olsa da yetimlerge ve hastalarğa zekât ve sadaqa toplanğan paralarından sürekli destek berile. Qırım içün ne yapasıñız? Tenqitçiler soru bereler. Cevabım ise, bütün niyetlerimiz, sözlerimiz, dualarımız ve elimizden kelgen areketlerimiz zaten episi Qırımğa qaytması içün yapıla, milletimizni küçlendire, atta satqınları bile işğalcilerniñ közünde bile bir nufuz qazandıra ve Vatanımıznıñ serbestligini yaqınlaştıradır. Bundan ğayrı, bu sene acılıq Qırımdan 25 bizzat faal, mahkemelerde iştirak etken vatandaşlarımız Allahnıñ izinle acılıqnı eda ettiler. Bu eñ müim faaliyetimizniñ neticelidir. Yañı yılda milâdiy taqvimine köre tileklerim ve beklentilerim şu ki, serbest Vatanımıznıñ arasından Avasından nefes alıp, yüregimiz ursun ve yaşasın. Hayırlağınımı añlağan olsañız, Allah epimizni muafaza etsin. Çünki narat ve mey bizim medeniyetimiz ve dinimetimizge uyğun degildir. Bularğa zayıf tüşsek, zaten ğayıp etken kibi olarmız. Quvanmaq isteseñiz, evvelâ Vatanımıznı işğalcilerden azat eteyik. Hainlerimizni cezalayıq, Qırım hanlığın izzetine qavuşayıq. Amma bu izzetin yolu nasıl tapayıq? Seferde coyulğan insan kibi nasıl işaretlerge baqıp istiqametni bulmağa tırışsa, biz de tarihımızğa, müitimizge, amellerimizniñ neticelerine baqıp, hatalarımıznı körip, bir-birimizge qol uzatıp, o yolnu eminim ki, taparmız. Allah epiñizden razı olsun.